Om Ajnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Dhena Tasmai Shri Gurave Namah. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 4. Hiranyakashipu terrorized the universe. We're on text number 41. Maguna, if you can be closer to the microphone, it'll probably help because you're not very loud. All inconveniences are regretted. It's a little better, yeah. Yeah, better. Yeah, that's better. Kvachit utpulakastushnim aste samsparsha nivrita. Aste samsparsha nirvritaha aspanda pranayananda salila militekshana kachit utpalakastushnim aste samsparsha nirvritaha asampada pranayananda salila militekshana kvachit utpulakastushnim aste samsparsha nirvritaha aspanda pranayananda salila militekshana kvachit utpulakastushnim aste samsparsha nivritaha aspanda pranayananda salila militekshana kvachit sometimes doki doki utpulaka with the hairs of his body standing on end. Tushnim, completely silent. Aste, remains. Samsparsha nirvritaha, feeling great joy by contact with the Lord. Aspanda, steady. Pranaya ananda, due to transcendental bliss from a relationship of love. Salila, filled with tears. Amilita,
half closed. Half closed. 半分閉じた Ikshanaha, Ikshanaha, whose eyes. whose eyes. その人の目 Translation: sometimes feeling the touch of the Lord's lotus hands, he became spiritually jubilant and remained silent, his hair standing on end and tears gliding down from his half-closed eyes because of his love for the Lord. 翻訳です。時には主の蓮華の見ての接触を感じ、主への愛情から精神的に歓喜に満たされて、何も言わなくなったり、鳥肌が立ったり、半開きの目から涙が流れてきたりします。The end of the translation. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Srila Prabhupada ki jai. When a devotee feels separation from the Lord, he becomes eager to see where the Lord is. And sometimes when he feels pangs of separation, tears flow incessantly from his half-closed eyes. As stated by Sri Chaitanya Mahaprabhu in his Shikshashtaka, Yugayitam nimishena chakshusha pravrushayitam. The words chakshusha pravrushayitam refer to tears falling incessantly from the devotee's eyes. These symptoms, which appear in pure devotional ecstasy, were visible in the body of Prahalad Maharaj. プラブパーダによる解説です。献身者が主からの別離を感じると、主がどこにいらっしゃるかと探し回るようになったりする。時には別離の痛みを感じると、半開きの目から涙がとめどもなく流れてくる。シュリー・チャイタニア・マハープラブがシクシャーシタカでユガイタンニメーシェーナチャクシュシャープラブリタプラブリシャイタンとおっしゃっている。チャクシャープラブリシャイタンという言葉は献身者の目からとめどもなく涙が流れてくるということを意味する。純粋な献身的恍惚の中に現れるこれらの兆候はプラプラーダ・マハーラージャの肉体にも見られた。The end of the purport. So, there are many descriptions of the transcendental ecstasies of various devotees. In the Sri Chaitanya Charitamrita, there's a description of how a devotee named Mukunda was attending to the king. He was a physician. And he was on a high platform, a palanquin that was up high. What was high? Palanquin? And the king was being fanned, and when Mukunda saw the peacock feathers of the fan, he thought of Krishna in ecstasy. It brought out his ecstasy. And he fainted, which is one of the ecstatic symptoms, is fainting. And he fell off the high platform onto the ground. The king came running to see if he was okay. And when the Mukunda came back to consciousness, the king said, "Are you all right?"
And he said, "No, I'm not very much troubled." 大丈夫だと。 He said, "Well, what happened?" で、何が起こったの？ And he said, "Oh, I have some disease that makes me faint." 私は気を失っちゃうその病気がある。 And then the king was very intelligent. He could understand that this was not some disease, but actually he realized that this was a great devotee, and he fainted out of ecstasy. でも王様はそのことをよくその彼の状態を分かっていたために、これは病気ではなくて、そのエクスタシーが彼を感じていたので気を失ったんだということをちゃんと分かっていました。 In the Nectar of Devotion, we find in the descriptions of the various ecstatic symptoms of devotees, 敬愛のカルタの中にも、ディボーティーのさまざまなエクスタシーの兆候について書かれています。 that Madhavendra Puri, who used to wander around the world without any fixed residence, で、マダベンダー・プーリーはその定まった住みかもなく世界中を旅してさまよって歩いていました。 whenever he'd see a dark cloud, which is described as the color of Krishna, Shyam, で、その黒い雲を見るとね、それはクリシュナのその肌の色と似ている、そういう雲を見ると、 he was so overcome with love for Krishna that he would faint right there on the spot when he'd see the cloud. クリシュナへのその愛のために、もうすぐその場所で気を失ってしまいました。 And of course, Chaitanya Mahaprabhu is famous for his ecstatic symptoms. でもちろん、チェイタニア・マハプロブは彼のそのエクスタシーの兆候ということについて非常に有名です。 When he first came to Jagannath Puri, he entered the temple alone because he had left his followers behind. で、最初にジャガナタプールに来たときに、まずそのジャガナタのお寺に入ったんですね。そして自分に従ってきた人たちをすべて残して一人だけでそのお寺に入ってきました。 And as soon as he saw Lord Jagannath, then he was rushing forward to embrace him, but he fainted. He couldn't maintain his consciousness. で、そこでジャガナタを見たときに、すぐにそのジャガナタにそのジャガナタを抱こうとしてね、そのジャガナタの方に向かっていったんですけれども、そこまでたどり着く前に気を失ってしまった。 One of the temple guards thought that he was just some faker, and so he came over with a stick. He was going to start beating him. そこのテンプルのガードを見て、それを見たときに、これはそんなふりをしているものだ、ね、そんなふりだけをしているものだと思って、そのスティックで持って叩こうとしました。 But by the Lord's arrangement, Sarvabhauma Bhattacharya happened to be there. しかし、その主のアレンジメントによって、サルバブマ・バッタチャリアがそこにいました。 And he saw this beautiful young sannyasi who had just passed out on the floor of the temple. で、この美しいサニヤシを見て、そのサニヤシは今そのテンプルの床に気絶している。そのサニヤシを見て、 So before the guard could hit the Lord's transcendental body, Sarvabhauma stopped him. で、そのガードマンがこの美しいサニヤシの体を叩く前にサルバブマ・バッタチャリアをそれを止めることができました。 Sarvabhauma knew all the shastras in the world, サルバブマは世界中のすべての文献を知っていました。 including the devotional shastras, それはその敬愛のシャストラをも含みます。 even though at that time he was a Mayavadi. で、その頃彼はマヤバリだったんですけれども、 So he knew how to test for ecstatic symptoms. エクスタシーの兆候をどういうふうにね、その試すかテストするかということも知っていました。 So he examined the transcendental body of Lord Chaitanya. チャイタニア・マハプロブの超越的な体を調べてみました。 And part of the examination was he held a tiny little piece of cotton in front of his nostrils. で、その一つの方法、それを試す一つの方法はね、小さいそのコットンをその鼻の穴のところにちょっと近づける。 And Sarvabhauma could see that the Lord was barely breathing. で、サルバブがこれを見たのは、その主がもうほとんど息をしてない状態であるということも分かりました。 And with that and seeing other symptoms, he could understand that he was in a very deep, ecstatic trance. で、そのこととか、また他のことから見ても、彼はそのエクスタシーの兆候を示しているということが分かりました。 Chaitanya Mahaprabhu, when he used to dance at the Rath Yatra, he would also show ecstatic symptoms. チェイタニア・マハプロブがラスヤチョアの祭りで踊った時にもそのエクスタシーの兆候を示しました。 Sometimes tears would shoot from his eyes, and
people in the audience would become soaked. その涙が彼の目から飛び出して、そして吹き出して、そして周りにいる人々をずぶ濡れにしました。 Sometimes his voice would falter. 彼の声も震えてしまいました。 He would try over and over again to say a verse to glorify Lord Jagannath. ジャガナタを称えるためにその説を言おうとするんですけれども、 But Kaviraj Goswami says all he could say was Jagagaga Parimumu, Jagagaga Parimumu, which was カビラジとしては口から出てくる言葉はジャガママ Jagagaga Parimumu, Jagagaga Parimumu, which is a very abbreviated form of a verse he was trying to say it, but the voice won't work when the ecstasy comes. それはその彼が言わんとしている説だったんですけれども、声がうまく出なかったためにね、そういう簡単な言葉しか出てこなかった。 Even at the very beginning of Prahlad Maharaj's prayers, later when he meets, when Lord Nrsingadev has come, で、プラダマハラージの祈りの言葉の中でも、最後のところでナシュルガデーバがいらした時にね、 before he sings his prayers, it says Prema Gadgadaya Vacha. That Gadgadaya, it's an onomatopoeic statement. その祈りの言葉を捧げる前にね、その言葉を出すんですけれども、それはアナマナピアっていうのはその Onomatopoeia. 音をその言葉しか出てこなかった。 Gadgadaya means the voice is faltering. It's just like it sounds. You go, Gadgada. You can't quite say the words because of ecstasy. それで言葉がこう震えているため、エクサスでもって震えているために、その言葉として出てこない、音としか出てこなかったわけですね。 And when we sing the Guruvashtakam prayers, we sing Mahaprabhu Kirtana Nritya Gita Vaditramajan Manaso Rasena Roman Shakampa Ashutaranga Pajo Vande Guru Shri Charanara Vindam. This describing how the spiritual master is remembering the pastimes of Lord Chaitanya in his mind. で、そのグルバスタカの祈りの中でも、スピリチュアルマスターがチェイタニャシーの活動を思い出している。 And the Romancha Kampa Ashru, it means that the hairs are standing on end, thinking about the pastimes of the Lord. 主の活動を思い出していながら、体中の体温がね、こう逆立っている。 And the tears come from the eyes. そして目からは涙が流れている。 So there's a detailed description in the Bhakti Rasamrita Sindhu of all the various symptoms of ecstasy. で、バクティラサムリタシンドの中には、それらのすべてのそのエクスタシーの兆候について書かれています。 The last part of the Nectar Devotion or the Bhakti Rasamrita Sindhu is a little difficult to read. で、バクティラサムリタシンドの最後のところをちょっとね、読むの困難な場所です。 It's basically, it's a catalog that lists one after another the various kinds of ecstatic symptoms. それは最後のところに書かれているのは、そのエクスタシーの兆候がこう一つ一つたくさんこう箇条書きされています。 And each one is categorized and specifically explained. そしてそれらがまた特定の方法で具体的にどういうことかということが説明されています。 Just as you would look in a doctor's manual and you'd see a very clear explanation of various kinds of diseases. で、そのお医者さんのね、マニュアルの方を見ると、その一つ一つの病気について、これはこういうものだ、こういうものだってこう詳しく具体的に書かれてますね。それと同じようなふうに書かれています。 These ecstasies aren't exactly symptoms of a disease. もちろんそのエクスタシーの兆候というのは、その病気の兆候とは違いますけれども、 But sometimes they're described like that because Chaitanya Mahaprabhu used to faint all the time, and he would say, when people would ask him what happened, he said, "Oh, it's epilepsy." チェイタニア・マハプラブはよくそうやって気を失ってしまってね、人々がなんでそんな気を失うかというときに、自分はちょっと抵抗があるから気を失ってしまうというふうに答えました。
And when he was a young man, after he came back from Gaya, he had also started to show these symptoms of ecstasy. でガヤから帰ってきたまだ若い頃のチェイタニマハプルはそういう兆候をよく示しました。 Our Sachisuno just came back from Gaya, サッチスーナさんもガヤから帰ってきましたね。 so we have to check him for ecstatic symptoms. そうエクスタシーの兆候があるかどうかちょっとチェックしなきゃいけませんね。 So Mahaprabhu, when he was a young man back from Gaya, he was showing all kinds of ecstasy, and people thought he had gone crazy. でマハプルがガヤから帰ってきた時にそういうエクスタシーの兆候を示したために人々は彼を気違いだと思ってしまいました。 In the Ayurveda, it's described how if there's kapha pitta vayu, and if there's an imbalance in the airs in your body, then it can cause madness. でアーユルヴェーダのその医学によると体の中にその3つの性質があってそれはそのウィンドでもってね風というか空気の流れでもって決まるとでそれが調和が取れてないとさまざまな障害が起こるというふうに言われています。 So people in the town of Navadvip, they said, they were saying he has a wind disease. だからナバティーパの人たちは彼はその風の病気だというふうに言ったんですね。 People were telling Mother Shachi you should tie him up, tie his feet, and they were giving, everyone had some cure, how he was going to cure this disease. で彼女たちお母さんにねもうそのマハプラブを縛り付けなさいと足を縛って動けないようにしなさいとでそこにいる人たちはみんなさまざまな方法でその死を治そうとしてたそういう考え方があったんですね。 Some said you have to give him Shiva ghee, which is this very rare, special kind of ghee that they use in Ayurveda. でアーユルヴェディックで使うそのシバのねギーをやったらいいとか。 But Srivas Pandit, who's a pure devotee and also a great scholar, came to see Nimai after he had started showing these symptoms. でシューバーサパンディという人は非常に純粋な経営者でありまたすごい博識な学者でもあった人です。でその人がチェイタニマハプルに会いに来たんですね。ニーマイパンダツに会いに来ました。 And he could understand right away that these were devotional ecstasies. で彼はもうチェイタニマハプルはその敬愛のエクスタシーの兆候を示しているということがすぐに分かりました。 And Nimai said to him, everyone's saying I have a wind disease. What do you think? でニーマイが言ったんですね。みんなね私は風邪の病気だって言ってますけれどもどう思いますか。 Srivas said, nice wind. I hope, 素晴らしい風ですねと。 he said, I hope I can catch it too. 私もこういう風の病気になりたい。 So these symptoms are a result of the change of heart that takes place for a devotee. これらの兆候というのは、その自分の心がその変わったり、それの兆候でもあります。This was described in this was explained to Chaitanya Mahaprabhu after he took initiation from Srila Ishvara Puri. これはチェイタニマハプルが石原プリから入門を受けた後のことというふうに言われています。 After, as I said, Mahaprabhu got initiation in Gaya and he came back to Navadvip. で、マハプルはガヤでもってイニシエーションを受け、そしてナバトゥイパに帰ってきたわけですね。 These ecstasies were coming out of him uncontrollably. で、彼のエクスタシーがもう体中からコントロールできないほどに吹き出していました。 Even in public, he couldn't control himself in front of all these people, and then something would happen, and it was causing a lot of problems. で、講師の面前でもその自分のエクスタシーの兆候を出すことを止めることができなかった。 So he went back to his spiritual master, and he said, "Are you sure you gave me the right mantra?" 自分のスピリチュアルマスターのところに帰ってきてね、本当にね、正しいマントラを私にくれたんですか。 Because by chanting this mantra, I think I'm going crazy. で、このマントラを唱えても本当には自分はね、その気が狂ってしまう。 His spiritual master said, "Oh, very good. This is very good." スピリチュアルマスターそれでいいんだ。それがいいんだ。 And then he quoted to Chaitanya Mahaprabhu a verse from the Bhagavatam. そしてチェイタニマハプルにバガバタムの説を引用してこう言いました。
Evam vrata swapriyanama kirtya jatana rago jitachuta ucha hasatyato rautiti rauti gayati unmadhavam rititi lokabhayaha. And this verse says that when one has a firm determination to chant the Hare Krishna mantra, この説の中で言われているのは、ハレクリシュナマントラを唱えるというね、強い覚悟がある人というのは、 it says evam vrata means that they have a vrat, that my full determination in life is to go on chanting Hare Krishna. でその自分のね、その人生の確固として目的というのは、このマントラを唱えること。 And to come closer to Krishna. そしてクリシュナに近づくことである。 Prahlad Maharaj describes how some people have a different kind of vrat. で、そういうふうに自分で覚悟を決めることをブラッドと言いますけれども、でプララダマラージは、人によってそれは違うものを持っている。 They call it griha vrat. で、グリハブラッド。 A griha vrat means that I'm going to, somehow or other, I'm going to stay in the material world and try to enjoy. グリハっていうのはね、私は絶対この物質世界にとどまり続けて、ここでもって幸せを見つけようと、そういうふうに。 This is the mode of ignorance. それは無知の様式になります。 I experienced when recently I was sleeping and I became very thirsty. で、私がちょっと寝てる間にね、非常に喉が渇いたんですね、最近。 And I became consciously aware that I have to get up and get a drink. で、今起きてちょっと水飲みに行きたいなっていうふうに思ったんですけれども、 But I was too tired. でもすっごい体が疲れてて、 So I went back into the dream and I dreamed I was drinking water. で、また眠りに入ってしまって、で、その眠りの最中に水を飲んで夢を見たんです。 But I kept waking up thinking like it didn't satisfy my thirst. I'm still thirsty. You have to get up. 目が覚めて、その夢の中で水を飲んでいても、やっぱり自分の喉はね、ずっと渇き続けて。 But then I'd enter back in and I go like, I don't want to get up. I want to dream I'm getting up. それで自分が起きている夢、水を飲みに行く夢をそのまた夢の中で見ている。 And the griha vrat, you never actually get any satisfaction. そういうふうにね、グリハブラッドっていうのは決して満足ができない。 I try to make a little nest for myself here in the material world. でもこの物質世界の中で自分がその科学的に住めるその小さな巣をね作ってしまう。 A house is a little nest. で、うちというのはその巣と同 It's じ called a griha. グリハ。 And everybody wants one. みんなそれを望んでいます。 Like birds, I saw two pigeons when I was in Delhi. I was staying at the guest house and I could see them outside my window. そのデリーのゲストハウスに行った時に外に2匹の鳩がいました。 Little lovebirds. ラブバード。 These pigeons were in love with each other. The pigeons, they were in love. そのお互いにその好き合ってた鳥のように見えました。 And they were building a little nest. で、そこで小さい巣を They'd jump off the balcony and fly down 3 floors, and then they'd come back with little sticks and straw and strings in their mouth, and they put it in. They were building a little house on the air conditioning duct. その冷房のダクトのところに3階からこうやって飛び降りてさまざまなそのバラックがね小さい小枝とかをこう持ってきてその上のところに巣を作ってました。 And birds and squirrels and little worms. Everybody wants a little to get cozy here in the material world. 鳥でもリスでも虫でも誰もがねこの物質世界でもってこの自分の小さなこの住みかに留めてるわけですね。 It's like there was an advertisement I saw for some kind of liquor they were selling. It was a billboard. その広告の掲示板を見たんですけれどもお酒を売ってる広告でした。 And it said at the bottom, it gets you cozy. その下のところに洪水っていうのはその暖かいところでこうみんなでこう小さくなって楽しむような感じのねそういうものそれをそういうふうにさせてくれるのがお酒ですよっていうような広告があるんですね。 Everyone wants to get cozy here in the material world. 物質世界でみんなそういう状況になりたい。 This is basically like in a deep dream and thinking that you're going to drink water in the dream and get happy. でその深い眠り
But the other vrat is to awaken one's spiritual relationship with Krishna. もう一つのブラックっていうのは、そのクリシュナとの関係を目覚めさせたいと思います。 And so this is described. Evam vratasva priyanama kirtya. If one makes this vrat to chant Hare Krishna, then naturally one will become attracted to the name if one does it properly. で、そのハレクリシュナのマントラを唱えるというブラック、それを持てば、そのおのずからね、クリシュナに惹かれるようになってきます。 The name gradually becomes the most dear thing to the chanter. で、その人にとっては、そうやって唱える人にとっては、その神の名前というものが一番大切なものとなってきます。 And then the name starts to have an effect on the life of the chanter. そうすると、その名前がそれを唱える人の人生に影響を与えてきます。 And the effect is called druta chitta, which means that the heart begins to soften. で、それはどういう影響かというと、心が柔軟になっていくんですね。 And then external symptoms begin to manifest in the body of the person. そうすると、その人のその肉体にその影響が反映されます。 Evam vratasva priyanama kirtya jatanurago jitachuta uchar hasatyato rotiti roti gayati. This describes how the person then, because they're coming in contact with Krishna through their chanting, they start to show signs of sometimes they're very loud, and sometimes they tears come to their eyes. And sometimes they 唱えることを通じてクリシュナとのつながりができたために、そういうさまざまな兆候を見せるんですね。で、目から涙が出たり、大声でその声が大きくなったりするようなことが出てきます。 and sometimes they dance in public and they don't care who's watching. だから人の前でその踊りまくったり、で誰が見ていてどんなことを言われてもそれ全然関係なく踊りますね。 But then in the purport, it is explained that not all devotees whose hearts are melting show external symptoms. で、その解説の中で言われているんですけれども、そうやってその心が溶けた状態にあるディボーティーが全てそういうエクスタシーな兆候を見せるわけではありません。 And of course, it's well known that sometimes there are people who aren't advanced and whose hearts aren't melted. They show external symptoms. で、そのちゃんと心が溶けてない人、そして本当にエクスタシーを感じていない人がそのエクスタシーの兆候を見せることもあります。 Because there's a class of people who think that if they show external symptoms, like fake it till you make it, that actually that will affect them in such a way that they'll develop ecstasy. で、そういうね、エクスタシーの兆候をわざとそうやって見せることによって、その自分の心の中に本当のエクスタシーが生まれるんではないかと思っている人たちもいるわけです。 Srila Gaurkishore Das Babaji Maharaj commented about this phenomena. ババジはそのことについてコメントをしました。 So there's a young wife who's has to visit the maternity ward. で、若い奥さんがいてね、その人がその出産のそのためにそういうところに行かなきゃいけなかった。 And she's very desirous of becoming pregnant and having a child. で、彼女はその妊娠して子供を産む状態だったんですね。 And while she's there, in the next room, there's a woman in labor giving birth to a child. そこに彼女が行った時に、隣の部屋でまさに赤ちゃんを産もうとしている女性が隣の部屋にいました。 And the woman in labor is breathing very heavily, and she's also crying, out of pain of delivering the child. で、そこで赤ちゃんを産むためにね、すごい苦しんで、こう泣き叫んで、その女性は苦しんでたんですね。そういう声が聞こえたわけです。 So this other young woman then thinks, oh, that's how you do it. So when she goes home, she starts breathing very heavily and crying and thinking this will produce a child. で、そこでその助産所っていうのところに行って、その若い女の人をね、帰ってきてね、赤ちゃんを産むっていうのはこういうことなんだ。じゃあ私もちょっとやってみようと思って、その呼吸を浅くして、一生懸命こうなって叫んで、そうやってみたんですね。
So the Shastras and the commentary to the verse that I quoted say that one should not try to imitate these symptoms. シャストラの中で言われていることは、こういう兆候の真似をしてはいけない。 And then they say, especially Madhvacharya quotes from the Garuda Purana, マダブチャーリは特にそのガルーダプラナからの引用をしています。 and he says that although some devotees whose hearts have melted, they don't show external symptoms. で、その心がこう溶けたそのディボーティーでも外面的な兆候を見せないディボーティーもいる。 They do show two symptoms that are verifiable in their lives. でもその人はその2つのね、それが本物だというその2つの確証のある兆候を見せる。 One is their steadiness in devotional service. 一つはその敬愛奉仕におけるその不動な状態。They never give up their service, and they always want to be in contact with Krishna. で決して奉仕を諦めることなく常にクリシュナとつながっていきたいというそういう。 And the second is their speech. そして2番目はその話すことですね。 What comes out of their mouth is about Krishna. その人の口から出ることはクリシュナのことで。 It's all relevant to Krishna and Krishna consciousness. でクリシュナとクリシュナ意識に関係したことしか話さない。 And it's merciful. It's meant to uplift others. そして非常に慈悲深くて他の人を向上させるためのことしか話さない。 So Madhvacharya says, although you can't judge from the external symptoms whether somebody actually has a melted heart or not, you can always judge by these two symptoms. でマドワチャーリアがおっしゃっていることは、その外から見ている人の人が一体そのエクスタシーのシンプルにあるのか、エクスタシーの兆候を持っているのかどうかというのは分からないけれども、その2つのことを見れば、それをちゃんと分かることができる。 So Shukadev Goswami also warns about this in the second canto of the Srimad Bhagavatam. シュカレブ・ゴスワミもそのバガバタの第2巻の中でそのことに関して警告を与えています。 He says, Tadasmasaram hridayam bhateyam yad grihamana harinamadeya yad vikriyate tata yata vikaro netre jalam hesha ruhesha harshaha. He says that he said if somebody shows external symptoms, もし誰かがその外から見てね、分かる兆候というのを示したならば、 but his heart remains steel framed. It hasn't melted. 心がまだ閉じられていれば、 Or actually, what he says is if somebody shows external symptoms, but his life hasn't changed, その人はそういうね、兆候を見せてはいるけれども、その人の人生が何の変わりも遂げていない、何ら変わっていない。 then that person is to be known as one who has a heart that is steel framed. そういう人っていうのは、その非常に固いね、まだ心が閉じたままの状態だと。 And so Srila Prabhupada comments on this verse. でシュラ・プラバパーはその説にコメントを残しています。 That as one's chanting Hare Krishna, one's life should transform. でハレクリシュナを唱えることによってその人の人生が変わるべきだと。 And one of the transformations that is should be most obvious to ourselves and to others is our... Yeah, please. その変化のその一つというのは自分にとってもあるいは他の人の目から見てもね、そのはっきり分かるものでなきゃいけない。 Is a natural detachment from all things that are not related to Krishna. それはクリシュナに関係のないこと、そういうことからそういうものに向ける関心がだんだんなくなっているということです。 This is mentioned in the Srimad Bhagavatam 11th canto それはバガバタの11巻にも書かれています。 by the great sage Havi Yogendra. ハビヨゲンドラの人がいましたね。 He says, Bhakti Parishanubhavu Viraktiranyata Traisha Trika Ekakala Prapadya Manasya Yatasna Tastus Tushti Pushti Shud Apayonugasam. And that is that when one's actually making advancement in Krishna consciousness, クリシュナ意識でもって本当に高まっている人というのは that one
will experience three major symptoms. 3つの主な兆候を持っています。 That one will develop attraction for Krishna, で、クリシュナに惹かれると、一つはね。 and one will begin to see Krishna within everything. そして全てのものの中にクリシュナを見ることができるように。 And then most importantly, as far as verifiable symptoms goes, that person becomes naturally averse to anything that's not related to Krishna. で、クリシュナに関係しないもの、そういうものに惹かれなくなる。それが、最終的に一番大切なその兆候の一つです。 It doesn't have any bad habits. 悪い習慣もなくなる。 And so it is called virakti, or detachment. それはビラクティ、無執着と言われることです。 So then Srila Prabhupada explains, based on the commentary of Vishwanath Chakravarti Thakur, で、そのシュリラ・パワバーテはビシュバナタ・チャクラバルティのコメントにを基礎にしてこういうふうに言っています。 if one is chanting Hare Krishna but isn't experiencing these symptoms, ハレクリシュナを唱えていてもこれらの兆候を体験することができなければ、 especially a lessening of the influence of the lower modes of nature, 特にその下の物質の様式の下のモード、様式ですね、そういうものの影響、それが少なくなってこなければ、 these lower modes are Rajagun and Tamagun. その下の様式というのは劇場の様式、無知の様式ですね、ラジャクンタマナ。 And Prabhupada says, as one advances and the influence of these lower modes diminishes, で、高まってくるに従ってそういう下の様式の影響がだんだん少なくなって、 Prabhupada says, then the pinching, he calls it pinching, the pinching of these lower modes, it noticeably goes away. そのプラバパードがその表現している表現の仕方は、そのより下の様式がこう自分をつねるようなちょっとこう痛い感じ、そういうのがだんだんなくなってくる。 This is a sign of recovering spiritual health. で、その兆候が現れると、自分がその精神世界で精神生活でもってだんだんその治療されていく、治癒されていく状況だと。 So Vishwanath and Srila Prabhupada say that if one is chanting Hare Krishna but this isn't happening, でもそのチャンティングをしていたとしてもそういうことが起こっていない状態というのは、 one can be very sure that one is making aparadhas, offenses. とアパラダを絶対にやっているということに違いないというふうにベシュバナタ・チャクラバルティは言っています。 So one should examine how one's living one's life and approaching the holy name and seeing, where am I making offenses? で、その主の名前を唱えるにあたってね、一体自分はどういう間違いを犯しながら唱えているのかということをちゃんとチェックしていかなきゃいけない。 So now I'll give a couple practical solutions given from the Shastra and from Srila Prabhupada's teachings how to overcome aparadhas. で、そのシャストラとそれからプラバパードの教えに基づいて、そのアパラダをどういうふうになくしていくかという実践的な方法を2つ教えます。 But first I have to check the studio audience to see who would like to hear this information. If you want to hear it, please raise your hands. 聞いてる人でね、それはちゃんと 1, 聞きたいですか？ 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 in the studio audience want to hear it. お願いします。Yes, please. Tapasvini has utsahan. Okay, so first of all, there's a famous verse from the Padma Purana. パドマカラナからのその一つ有名な説があります。 And it says, Nama parada yuktanam namanyepta harantyagam avishrani prayuktani nami varta karani cha. And that is that if you're making aparadas in chanting Hare Krishna, で、ハレクリシュナを唱える上でアパラダを犯してしまっている人というのは、 then the way to overcome them is to constantly chant Hare Krishna. それをなくすには、そのアパラダをなくすには、いつもハレクリシュナを唱えるようにしなきゃいけない。 Or at least drastically increase your chanting. あるいは劇的にチャンティングの数を増やさなければい
Because just by this act of increasing your chanting, then by the power of the holy name, you'll be able to overcome the aparadas. チャンティングを増やすことによって、その数を増やすことによってね、その力でもってアパラダを乗り越えることができる。How do you like this advice? どうですか、このアドバイスはいかがですか。 Javi Prabhu likes it very much. Renee is shaking his head yes. レネさんが大好き大好きと We're 言って getting, consent. 皆さんそう思いますか。 But the Tapasvini test, that's the big thing. There she checked in, yes. Tapasvini said yes. Okay. You said what? I cannot do it. Okay, thank you. I didn't pay her to say that. But that brings me to some other points that you can try. でもう一つポイントがあります。 So Tapasvini said, I cannot do that, so now I'm going to give you some other choices. でまた別にさんがそれはできないとおっしゃる。決定的に増やせない。だから So- もう一つポイントは言います。 Here's a few excerpts from Prabhupada's writings that give advice about chanting Hare Krishna. でプラバパーがね、そのハレクシナを唱えるということに関してその書いたそれからの引用があります。 He writes, the yoga system is approved, ヨガのシステムというのはちゃんと認められたものです。 but nobody can follow the rules and regulations of yoga strictly. でもそのヨガの規則原則というものに厳格に従うということは誰もできない。 Neither is there a suitable place for executing yoga. でヨガをやるための適切な場所というものもない。 And everyone's always full of anxiety. 誰もがその心が動揺錯しているから、 So how can one concentrate? どうやったらその心をね、本当に集中させることができるんでしょうか。 So the best thing is to chant Hare Krishna, だから最高の方法はハレクシナを唱えることである。 which is forced meditation. それは強制された瞑想である。 Everybody say forced meditation. テンション言ってみてください。強制された瞑想。 So the second thing Prabhupada writes で、その次のことをプラバパーがおっしゃったのは、 is that regarding your last question about the ecstatic symptoms of chanting Hare Krishna, でハレクシナを唱える上でのその、エクセシーの兆候についてに関して、 you should know that the Hare Krishna mantra has an equal effect upon all devotees. ハレクシナのマントラというのは、すべてのディボーティーに平等な影響を与えます。 Just like the sunshine has an equal effect on everyone. ちょうど太陽の光がすべての人に注ぐ、同じように注ぐように、 But when it is covered, でもそれが覆われていれば、 the sunshine has a different effect. で太陽というのはその異なった影響を与えますよね。 Similarly, the influence of the Hare Krishna mantra 同じようにそのハレクシナマントラの影響というのは、 becomes manifest when one is no longer covered by the 10 offenses to chanting. で10のオフェンスによって覆われていなければ初めてそこにその効果が現れる。 The more we become free from the 10 offenses, で10のそのオフェンスから自由になればなるほど、 the more the effect of chanting becomes manifested through us. でチャンティングの効果というのは私たちからおのずからその効果が出る。 Everyone can become a great devotee, 誰もがね、偉大な権威者になる可能性があります。 being freed from the offenses 100%, で、100%そのオフェンスをしないということによって、 simply by one's determination and effort. そしてその人の覚悟と努力によって、 So one has to have great determination and make an effort in the chanting. そしてチャンティングをする上でね、一生懸命努力して、それをやっていくという覚悟を持たなきゃいけない。 Sometimes people buy a membership to a gym so they can go get healthy. 例えば、ジムへのね、メンバーシップを買いますよね、健康になるために。 So one lazy man bought a membership to the gym and he went there and he started lifting weights. でも一人のその
レイジーな人がレイジーなんだっけ And 怠け者。怠け者の人がね、そのジムのメンバーシップを買って、でそのウェイトをね、こうリフトするためにジムに行ったと。And after a few days, he thought, I like this membership because, I'm coming to the gym. I'm going to get healthy by this. で、その何日かしてね、私はこのメンバーシップ会員証大好きだと、ここのジムに来ればね、健康になれるし。 But lifting these weights is a real pain. でも、ここでもってそのウェイトをやるのはちょっとすごい大変だ、苦痛だ。 So every day he'd go to the gym. で、毎日彼はそのジムに行きます。 And instead of lifting the weights, で、そのウェイトをリフトする代わりに、 he would just move his arms and as if he had weights, but he didn't hold any weights. He just moved his arms around. ウェイトを持たないでね、その手だけ動かして、あたかもその自分がそのウェイトをリフトしてるようにね。 So sometimes people make a vow to chant Hare Krishna. だから、その、はい、私はちゃんとハレクリシナを唱えますというその誓いを立てても、 But then I may think it's very difficult to chant because my mind wants to go to look at Facebook or something else. 私のマインドはね、そのフェイスブックを見たいとか、他のことを考えたいとか、いろいろ言って、だからチャンティングをするのはちょっと難しいと思うかもしれない。 So I'll chant every day. I'll chant my rounds, でも毎日ね、チャンティングをしますよ。 but I just won't pay attention. 数だけやりますよ。 This obviously is like the man lifting weights with no weights. で、その人はその本当のウェイトを持たないで、ウェイトを上げ下げしてる人と同じですよね。 Therefore, Prabhupada gives this advice that you should chant, but with determination and effort. だからこそ、プラバパートも私たちにくれたアドバイスというのは、その覚悟をちゃんとした覚悟としたその意思を持って、そして努力しなきゃいけないと。 And finally, then Prabhupada says, when we chant, we must concentrate our mind on the sound vibration. そして最後にプラバパートがおっしゃっているのは、チャンティングをする際には、そのチャンティングの音響というものに自分のマインドを固定しなきゃいけない。 In that way, everything will be revealed one after another. そうすることが全てのもの、そうすることによって全てのことが一つ一つだんだんと表される。 The form, the qualities, pastimes, etc. of the Lord. で、主の質、主の姿、主の活動、そういったものがだんだんと分かるようになる。 And this is the way of cultivating spiritual realization. それがその精神的な悟りを育成していく方法である。 So by chanting Hare Krishna with attention, then everything will be revealed automatically. そうやってその集中してハレクリシナを唱えることによって全てのものが表されます。 Now Prabhupada gives this final, I'm going to give Prabhupada's final instruction that I have written here. で、そのプラバパートの書かれた最終的な教えについてこれからお話しします。 He says the best remedy is to sit down very tightly. で、最高の方法というのは、そのちゃんと座って、しっかり座って、 And chant Hare Krishna very loudly で、ハレクリシナを大きな声で唱える。 and hear for a long time そして、長い間それを聞く。 until one feels oneself one-minded そして自分がその一つのマインド、 And- 一つのことだけに集中できるようになるまで、 and fixed on Krishna's lotus feet. クリシナの蓮華の御足に心を固定させて、 So a couple of key words in this statement. で、この記述の中には2つほどそのキーワードがあります。 One is remedy. 一つはそれがその治療方法だ、 This is the medicine. 薬だということですね。 And this is how to take it. で、その薬を飲めば、 You should sit down tightly. ちゃんとしっかり座って、 And the other one is to chant loudly. そしてもう一つはその大きな声で唱えると。 And the next is to hear for a long time. そして次のはそれを長い時間聞くという。 So then, after doing those things, one will come to feel oneself to be connected with Krishna. そうすると自分とクリシナのつながりを感
So now we'll take a few reflections or questions. それでは感想、あるいはご意見。はい、マドさんがあります。 Madhu-san. Hare Krishna Madhu. Mangal Prabhu. It's very difficult to sit tight. Yeah, it is difficult. そうですね。 Oh, you better say that again in Japanese, right? え Can't- we couldn't hear Madhu. He was too much in the background. I don't think the Japanese speakers could hear Madhu say. マルさんの今マルさんのお話、ね、お話はそのしっかりちゃんと座るっていうのはちょっと難しいんじゃないかと。その日本語ではねタイトルに座るってちゃんと座るんですけど、まあいいか。いや続けるっていうことではないけれども、その座り方よね。ちゃんと背筋を伸ばしてちゃんと座るっていう話。それはまた後の話よね。きちんと座る。で座ることに関してはしっかり座る。 You know, sometimes when Prabhupada chanted, he paced. He'd walk back and forth. Sometimes Prabhupada paced when he chanted. でプラブパーがチャンティングしてる時にはね、そこ行ったり来たりしながらね、部屋の中もチャンティングしたこともありますよね。チャンティングしてましたよね。 So the main point is that one should really be present when one chants and not その大切なことは、そのチャンティングしてる時に自分を今の状態において、プレゼンスの状態においてチャンティングしなきゃいけないということです。 even if you can't sit, then if you're standing or walking, then you should be confined within the area of the chanting within your mind. で、そのチャンティング、ちゃんとね、そのちゃんと長い時間座ることができなかったとしても、そのチャンティングしている間は、歩いてチャンティングしてたとしても、そのマインドのそういう枠の中に自分はチャンティングしてるんだという、その中でもってチャンティングしていかなきゃいけない。 But it really does help to sit down tightly and try as long as one can. でもしね、できればね、できるだけの間でいいから、ちゃんとこう座ってチャンティングするということ、それが非常に助けとなると思います。 After all, Arjuna asked Krishna in the Bhagavad Gita about a self-realized person and says, "How does he sit?" で、そのバガバタギータの中でもアルジュナはクリスナに聞いてますね。その自己を悟った人っていうのはどういうふうに座りますかという質問をしてます。 And then there's, a question one can ask oneself: Can you sit there? で、自分に向かってちゃんと座れるかどうかというね、その質問をすることもできる。 Sometimes parents, they tell their children, "Don't just sit there, do something." 親は子供にね、その人たら座ってばかりなんで何かやりなさいっていうふうに言いますよね。 But ours is the opposite. Don't just do something, sit there. 前半からいろんなことやらなくていいからちゃんとそこに座りなさいっていうことです。 And it's a good test to see when you sit down and chant without rocking, without doing anything else. Just see, is there a little voice in your head that says, "Get up, get back up again, and go do something"? でそうやってね、体をこうゆらゆら動かしたり、いろんなことをしないで、ちゃんと一ところに座ってチャンティングしてるとね、自分のその頭の中に早く立ち上がって何かしようとか、そういう声が聞こえるかもしれない。 And you might ask yourself, who said that? で、その時にね、一体誰が私にそのことを言ってるのかっていう考えてみてほしい。 And it's also a very good test if one sits down tightly without moving and see, can I chant without falling asleep? で、そうやってちゃんと座って眠るかこう居眠りしないでチャンティングできるかっていうのもそれもテストの一つですね。 If you can't, then it's okay to stand up. で、それができなければ立っても構わない。 But what if one could chant a few mantras with full concentration, or one round, or a few rounds, or even 16 rounds without moving and with full concentration? What would one's life be like then? でもそのたとえね、1個でもあるいは1周でも、16周でもね、そうやって一切動きもしないで、一ところに座ってずっとチャンティングができる、そういう状態が続いたら、あなたの人生は一体どういうものになるでしょう。 And this is hard work to attain this kind of focused chanting. で、このようなその集中したチャンティングというのはね、
But it's the basis for all our advancement in Krishna consciousness. でもクリスチャン意識で発達していく基礎となるものです。 Other reflections or questions? 他の感想 Nirakula. As with many of Srila Prabhupada's instructions, the time and circumstance also applies. で、プラバパードがよくおっしゃっていますけれども、やっぱりその時間とね、その周りの状況ということも大切だと思います。 So it comes to mind with the points you shared. What comes to mind with the points that you shared あなたがおっしゃった、そのシェアしてくださったポイントに関して私が思ったことは、 is that when we are in a group setting and chanting japa, そ it's のグループの中で一緒にそのチャンティングをジャンパをしているときに、 I can become disturbed by someone else's loud chanting. 誰かがその大きな声でチャンティングしているのに、やっぱりちょっと心がね、落ち着かないときがあります。 So that I can't concentrate on my own 自 chanting 分の of the チャン holy ティン name. グに心を受け止めできない、集中できない。 Can you comment on that? それについてコメントしていただけますか？ Yes, we should be aware of our environment and not disturb other devotees. やっぱり自分の周りのこともね、ちゃんとその気にかけて、他のディボーティーの邪魔になるようなチャンティングの仕方をしてはいけません。 If you're all by yourself and there's no neighbors, you can chant as loud as you like. で、その誰もいないところでね、一人だけでチャンティングするんだったら、どんなに大きな声でチャンティングしてもそれは構いません。 But if you're in a group of devotees and you start chanting so loudly that they can't hear their japa, then it becomes a disturbance. でも、そのたくさんの人の中で一緒に唱えてる間にはね、自分が大きな声で唱えてたら他の人がその人たちのチャンティングが聞こえなくなる、そういうようなチャンティングの仕方はあまり進められません。 Also, sometimes people put on a tape of Prabhupada chanting japa during the japa time. で、ジャパの間にプロパパーダがチャンティングをしているテープを流す場合もありますね。 Which of course can be very blissful and helpful. で、それは非常にそのブリスフルで、助けとなる時もあります。 But then sometimes they turn it up so loud that nobody can hear their own japa. でもそのテープが大きすぎてね、誰もその自分のチャンティングしているその声が聞こえない時もありますね。 So it takes a little bit of maturity and intelligence to appreciate these things. だからそういうことはね、やっぱり自分でよく考えてどういうふうに調整していくかということを、ね、考えながらやっていかなきゃいけない。 Havi Prabhu? I've seen also God brothers who have implemented techniques by putting the hand, because why are we chanting loud? Because we want to hear. But it becomes easier to hear if it reflects on a hand and you just speak in a way that it bounces from your hand to your ears, and then you don't have to, you have your own little space without bothering others. で、そのディボティによってはね、その手を耳のところにかざして、口と耳のところにかざしてチャンティングしている人もいる。で、そうすることによって、その自分の声が手に反射されて耳に入りやすくなる。そういうチャンティングの仕方も見たことがあります。 Any other things? Yeah, Oh, Nitai Prabhu. very interesting in the last word. Because chanting time, I'm very so much like that, and I want to do like that, thinking like this, I have to do this like that. So Nitai Prabhu is saying that Yeah. sometimes when he's chanting, he's thinking about the different things that he has to do. で、それでその今日の言葉で、Vaisesikaも言ってたのは、その誰が who said. Yeah, and then he's remembering this point about who said, you sit down and you have to get back up again, and it's like, what's that little voice? Who said that? で、自分がチャンティングしている最中に、そのいろんなことを考えてしまう。何をやらなきゃいけないかとかね、どこかに行かなきゃいけないかとか、いろいろなこと、その声が聞こえてくるね。で、それがその今日の話の中で、その誰が一体それを言ってるのかということを考えてみなさいという話になったということですよね。で、それをその客観的に見るっていうことを、そこで実践するっていうことを、客観的に。はい、サチャデーバからコメントがあります。
Oh, did you hear that last point that Nitai Prabhu made? It still needs to be translated in English. Oh, but he was saying, so when he hears that voice, that you're supposed to see that objectively, where's this voice come from? Yeah, it's the same voice that That's the understood. when you're walking by the refrigerator said there's a gallon of ice cream, pull it out, get the spoon, and sit down and eat it. And don't stop till it's all gone. Now, who said that? Satyade Prabhu has a point. Just a reflection. A reflection. I just really appreciate the verse you quoted from the 11th canto that Ishwara Puri used to explain to Mahaprabhu why he had gone mad from chanting. で、バガバタの11巻のご紹介してくれたお話がありましたね。で、そこでしばらくにはチェンダリマハプロに Explain why なぜ he ね got mad from chanting. なぜそのチェンダリマハプロがチャンティングをしてその気違いのようになってしまったかということを説明した説でしたけれども Because his attraction for Krishna had awakened by chanting, and that had softened his heart. それはそのクリシュナの名前を唱えることによって彼の心が柔軟になったと。 So I find this verse and the purport to this verse very instructive. だからここにある解説を読んでね、それ非常に私にいろんなことを教えてくれて、私に助けとなりました。 So I want to look at it more during the day today. だから今日その説をね、もう少し詳しく学んでみたいと思ってます。 Thank you for pointing this verse out. この説を私たちにこう示してくださってありがとうございます。 Thank you, Satyade Prabhu. Good to hear your voice. We miss you. Gochira Koso. Ananta Gauranga Prabhu. So, about the same point that Mataji was saying, like when we are chanting in the group, like every devotee has their particular method of chanting or pronouncing. Like when I am chanting, sometimes I get disturbed, not sometimes, many times. Like some devotees have very specific method. Yeah, sometimes Ananta Gauranga Prabhu is saying that sometimes chanting in a group, devotees have idiosyncrasies, particular ways in which they chant and they pronounce or they make special noises when they chant. で、そのディボティたちと一緒に唱えてる時にね、その発音の仕方とか、例えば体を揺するとか、いろいろなその人やりたいようなことをやりながらチャンティングしてますよね。で、そういうそれぞれの特徴とか癖とかが、そういうものは一体どうするのかということ。 So like some devotees, Krishna when they say sounds like whistling. So some devotees, when they're chanting Krishna, Krishna, it sounds more like whistling than they're actually saying the name. クリシュナの名前のね、そのクリシュナという言葉を発音しているその音がね、口を吹いてるような音に聞こえる時もある。 So but we cannot correct, we should correct them or like... But he's asking, should we correct them or not? というふうに聞こえた時にはね、その人に注意すべきかどうか。 You can try, やってみたら注意してみてもいいんじゃないですか。 but they may never talk to you again. どうぞ自分に話してくれないかもしれません。 The best way to deal with those kinds of things is by having little mini seminars about japa. それはね、それに対処する一番いい方法というのは、ジャパについてのね、ちょっとしたそのセミナールみたいなのを持ったらどうでしょうか。 And addressing everybody at the same time. で、みんなにね、同時に同じようなことをこう話すね。 And while doing so, not particularly looking at one person. で、その話をしてる間に、そういうことをしてる人に集中しちゃいけない。 One thing that's very helpful in these japa seminars is to have everybody record their own chanting.
or you may have to do it for them, because some people don't want to hear it. あるいはそれを聞きたくない人もいるから、その相手の人のためにレコーディングしてあげる。I've done this several times, and every time I do it, it helps me reform my own japa. で、それ私も自分で何回かやってみましたけれども、でやるごとにやっぱり自分のそのジャパがね、いいものになってくるのを感じました。His Holiness Jayapataka Maharaj used to do japa seminars, and he'd go around and he'd listen to each person chanting and then correct them. ジャイタッカマハラージはそういうセミナーをして、で彼がやったのはそのディボティーがチャンティングしてるのを一人一人聞いてね、それをこう正しながらそれを聞き回ってた。He'd say, Roma is the goddess of fortune, it's not Rama. ローマっていうのは幸運の女神であってラマではない。 Or it's a city, it's in Italy. It's a city in Italy, Roma. ローマって言ったらイタリアの町の名前だった。 And then he'd say, rum is not rum, it's a drink that people take to get intoxicated. ラマの神様の名前ではなくて飲み物の名前。 So, in a humorous way, he would instruct people, and it really helped because you need coaching when you're trying to perfect any kind of discipline. そのいろんなことをね、完璧にやろうとするにはやっぱり人に直してもらわないとわからないところもたくさんあるわけですよね。で、彼はそれをその面白おかしく直してくれた。 Sankarshan Prabhu. Yes, good. My experience has been a bit on the different side. Like I am very comfortable when we chant in a group. Like I especially experienced, I had a very good experience when I was chanting in Mayapur immediately after the Mangal Aarti, when everybody sit down in that big hall and everybody is chanting. で、私の体験によると、そのたくさんのディボティーでチャンティングしている非常にいい体験があった。例えばマヤプールでもっていろんなディボティーがその一緒にチャンティングしてるわけですよね、大きな場所で。で、それで私は非常にそのことが素晴らしかった。 So the vibration that comes out of all the people chanting together is really like out of the world. Like it's my personal experience. I have been always comfortable somehow chanting in a group with people around. I didn't get the last part. He was just reiterating. He said he really likes the vibration of all the devotees chanting together. 一緒にこう一緒になってチャンティングしてるその一緒になったチャンティングっていうのがね、それが非常に心に響いた。 Bhaktivinoda Thakur points out in his Harinam Chintamani で、バクティベノタクーラはハリナマチンタミの中でこう言っています。 that you should be inventive to find ways in which you can hear your japa. で、自分のジャパをちゃんと聞くことができるようにね、自分なりにそういうことを発見していかなきゃいけない。 He tells how if you can't hear your japa, try going in a closet, close the door. で、例えば自分のジャパが聞こえなければ、クローゼットの中に行ってその声が聞こえるようにするとかね。 So try putting a chadar over your head. あるいはチャダを頭にかぶせて。 Obviously, he's showing that each individual needs to try and find their niche so that they can be effective in chanting. で、それぞれの人がその自分なりの方法を考えてね、その効果的にチャンティングができるようにしなきゃいけない。 It also helps if you see somebody who's really good at chanting to either sit with them or ask them about how they got so good at japa and what their advice is. ジャパをちゃんとやってる人を見たならばね、その人にアドバイスをもらうか、あるいはその人と一緒に座ってチャンティングをするかね、そういうふうにしてだんだん自分のチャンティングを向上させていかなければいけません。 And we thank everyone for joining us here we thank the live studio audience here at New Gaya. ライブの皆様に And all those who have joined us online this morning from various places around the world. 世界中のさまざまな場所からオンラインで参加していただいた皆様。 And to everyone who might hear this later on YouTube or anywhere else that it's rebroadcast. そして YouTube にもこれ立ち上げてますので、またそこで聞いていらっしゃる皆様もいると思います。 Gopremanande. Nachari Armarman, Nachari Armarman,
Nachari Armarman, Nachari Armarman, hey, Nachari Armarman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 .